Mobil dan motor, bagaimana sih caranya mereka dapat berjalan? Ya, kita lihat di sini adalah suatu mesin Carnot atau mesin Carnot. Jadi ini adalah yang merupakan alat yang berfungsi mengubah energi panas menjadi energi mekanik. Hasil pembakaran dari bahan bakar diubah menjadi energi gerak dalam mesin mobil atau motor. Itu yang mengakibatkan mereka, mobil dan motor, dapat bergerak seperti gambar rangkaian mesin motor yang ada di samping ini. Mesin Carnot memanfaatkan prinsip kalor yang mengalir dari suhu tinggi ke suhu rendah tanpa perlu melakukan usaha. Saat aliran kalor menjadi panas, panas yang mengalir diubah menjadi usaha, misalnya gerak. Konsep tersebutlah yang ditemukan oleh Nicholas Leonard Sadi Carnot. Jadi inilah penemu dari mesin Carnot. Supaya dapat menghasilkan usaha, mesin Carnot perlu menjalani 4 buah langkah, yaitu 2 proses isotermal, yang ini isotermal, dan 2 proses adiabatik. Ini adiabatiknya. Pertama-tama, gas mengalami pemuaian isotermal. Pada saat ini, gas menyerap kalor Q1 dari reservoir suhu tinggi, T1, dan melakukan usaha. Kemudian gas mengalami pemuaian adiabatik. Pada proses ini, gas juga melakukan usaha. Setelah melalui 2 proses pemuaian, gas mengalami kompresi atau penyusutan isotermal. Gas membuang kalor Q2 ke reservoir suhu rendah T2. Pada proses ini, gas mendapatkan usaha. Akhirnya di proses terakhir, yaitu gas mengalami kompresi atau penyusutan adiabatik. Pada proses ini, gas mendapatkan usaha kembali dan kembali ke bentuk semula. Berhubung proses ini mengembalikan kondisi gas ke kondisi semula, maka siklus ini tidak mengalami perubahan energi dalam. Sehingga energi dalamnya ini dianggap 0. Dan delta Q itu adalah Q1 dikurangi Q2, yaitu proses yang reservoir suhu tinggi dikurangi proses reservoir suhu rendah. Menurut Nicholas Carnot, jadi mesin yang ideal adalah mesin yang sanggup mengubah seluruh panas menjadi usaha. Sayangnya mesin ideal itu tidak pernah ada. Semua mesin tidak dapat mengubah seluruh panas menjadi usaha. Sebagian besar panas terbuang sia-sia. Sebagian lagi menjadi bunyi, getaran, atau asap. Dan hanya sebagian kecil yang menjadi usaha seperti gambar ini. Jadi setiap mobil, motor akan mengeluarkan asap. Karena ingat di sini tidak ada mesin yang ideal. Sehingga inilah perumusannya dalam bentuk efisiensi eta sama dengan W dibagi dengan Q1. Dan W itu adalah Q1 dikurangi Q2. Terus Q1 itu sama dengan T1, Q2 sama dengan T2, sehingga bisa dirubah. Dan ini adalah disederhanakan dalam bentuk persen, seperti ini.